Jongle, in tin thingkong a sum le pai le pai a lhagao mangthah in gelkhoh chunga, amasan, nabonchauvin Jesu minin nachunguva kipa thu kahin thum in ahi. Tunin, hilana mi khat athi in, Pankote kasol le, koima la kasol doh lou pon keima kaga che in. Teni kisana, kin dingsa kan ding kei jong hi, ha mama kin tho dan ahitai. Ahile, laiya, church committee tou ding jong akitou thei kit tahih in. Agopi kah le tou ding hin tin. Tu Pathen ni hi Palm Sunday ahi in. Akipah khu Good Friday ahi in. Mission board te jong chan gei lhung tauvam ti jong khu iga he nom kit in. Ti chu kahin seidoh nom in. Tuchung leiset chung umchan hi hansan thei jong ahipon. Meisan ding jong ahipon. Kih vang angai e, ti chu tuna kaseidoh nom ahi in. Iti ichih ding ham iti ahile, khosung vaipo ho jong achih angai e, ti chu kaseidoh nom. Mi khat cheh a phachom ding ahipon, vaipo ho achih angai e, ti chu kaseidoh nom ahi. Ana hi athip naipon. Ahinla, eiho Churachandpur, Manipur kiti vang chu, ivang u apha nalaiyin, ti hi tuna kahin seidoh nom ahi in. Kan kote ho, Bible a hi tuchung thu ho hi kijih kha nailou ahi in. Ahinla tuin Bible a kijih ho isim nom uvin. Tuni la Thuphon bung 16, Pathen lunghanna khon ho atin, asum lheng leiset chunga abuh lhah ding kiti pen pa hi tuni la a mol tah a jong la chomcha Pathen thu a ingai diu kanom in. Ipi jongle, tuni chan geiyin, Pathen ihou khom uvin, ikipah tauvin. Ajeh chu hichea Bible a, thu hahsa thu ho hi, ipi iti hi ham iti ahile, thu ngailou le, sei ngailou le, Pathen lama, asempa geldoh lou ho ahi dan u akilangin. Hichea hilchen bolpa hin thudoh khat anei in. Ipi atile Pathen in asemsa amite ho hi angailut lou ahidem, hitobang natna huisetah apeh a, gotna lentah apeh a, hitobanga aum hi, tin question khat abol in. Hichea hin adonbut pan adonbutna a chun, Pathen in mihem agot nom ahipon, ama langa pang dinga adei jeh a, akouna ahi, akou kou jing ahi, atin ahile tuni in kakipah mama jingin kei jong, kaga hetdoh chun. Nahet thei nauve. Aja thei lou nam uve. Ka o kicheh na mo. Kicheh na na. Agan le kicheh lou ding na. Angan diu le kicheh ding chu na. Aphai. Tun jong, tuni jingkah in, eiho jong ivaigei lheh jeng uvin, taona mol a. Tuchung hitobang natna huisetah hi akitolmang na dingin, Pakai koma maicham iga bol uvin. Kalung anom lheh jengin, kalung alhai lheh jengin. Keima katahsa cha chu adamsel jengin ahile kalungthim akipah in, nangho in ati vangvang kathei poi. Tuni ikenga thivui hon, Phirante in, kakilunggel u chu mi la hung tapon tin, koima la hung pon tin, iti ding ham ti chu lungkham la lentah kanei u ahi. Tunin mi hijatpi nahung khom uvin, kakipah uve, atiuvin. Ache jouse chu, thununna khat na chun koima cha jong, an neite jong, ache ho jong, akihesa ho jong, kichibai bu kabol ta hih be jin. Ije chan themna khat nu vang chu hiding dan ahi. Hijong ahi dingin kagel in ahi. Koima cha kiveto a, ikhut lang mong mong chat talou ahitai. Hiti kivetto jing a kihi. Hijong chu, nepna a huisetna gam a, a danger na gam a hon ajah u, tua eihon ijah u hi, apha jong chu ahi thou ve. Ase jong ahipoi. Iga chibai jeh a jong kidam hul ut ding jong ahi ding ahi na. Aphachom ding jong aumpon, ikituhto le vang chun kingailutna khat sulhahna vang chu ahi. Hichu ahi. Bible chang ana ve tau te o. Bible chang hin sim pan tau te ve. Hichea Thuphon hi bung 16 sung sese hi asin khana khatna pana sagi chan abuhlhah ahi. Anunung pentah chun ipi asei em tile, houin sunga konin amupa Johan in, houin sunga konin aw khat ahung gingdoh in, hichea chun nasum lheng chu gabung lha tan, akichai tai, akichai tai, ti. Leiset asem jong chu nungvet kit lou dinga kichai ahitai, ti hi tuni. Eihon ihetchen lou jeh uva hi nungtah a ikhosah u chu na. Juda hon jong ahetchen lou jeh uva, sei u le kahetchen e ati diu ahi. Juda hon jong Pathen thu ahetchen lou jeh uva, adon u ahi. Hetchen leu hen chu, tijat na ngan, tijat na ngan a kium ding. Lungkham na ngan, lungkham na ngan a kium ding ahi. Hiva Bible chang, bung khat sunga kisun chai kei jing, asum lheng khatna pana asagi chan, asagi nan akichai tai, ati. Adang a koi vetna hile, alung ahei lou jeh uvin ti ahung um toto in. Agel khoh lou jeh uvin ati in, hiche chu asum lheng ahin buh chu, amaho akou jiji ahin, sum lheng a chu akou jiji ahin. Cross a ikou u le la, kikou mi kitam kou doh jou talou. Ahilou ahile, ani Bible a mitcho asuhdamna a la mi tam kou doh jou lou. Elbai ho asuhdamna a la tam kou doh jou lou. Thil kidang tamtah abol a, hichea chu akou jong le kou doh jou, tam kou doh jou lou. Cross a ahinna eikou jong le kou doh jou talou. Tunia hi Bible ivet le, vanlaijol a kona vantil hon sum lheng ahin kheh lhah uva hiche chu eikou u ahin. Ahinla sum lheng sagi chan abuh lhah uva jong hi kikou doh jou nailou, asagina a vang khu akichai tai, tuvang in akichai tai ati. Leiset vang chu nungsei kit talou ding, nungbol kit talou ding kiti ahi, kichai ahi ti hi tuna hi Bible a imu khat ahi. Asin khana athumna khun ipi asei em iti ahile, athumna penpa khu ivet kit na hile, tuni hin hichea athumna penpa ahin buh lhah nini la hin. Tunia hi khothei lou hel a um ahiuvin. Khothei lou hel a um u. Ima hepha lou hel a um u. Sana dangka ahol uva, minphat ding ahol uva, hibang se soh ahiuvin. Odisha gam mite kiti mong mong chu, hiva asin kha thumna a khu Pathen mite ho, ana thana thisan ana soh a, ana bol mite ho thoh ding ta a, akoi penpa hi kagel a hile, achan ding u jong gonsa um ahin, Odisha gam mite ho thoh ding chu kagel a hile, tuni hin kan kote ho, imit sina toto thei jing a, toto thei jing a kagel ahi. Hiche jeh in tuni hin, Pathen thu hi nep ahipoi, ti penpa hi themcha kahin seidoh nom ahin. Bible chang kasim hite ve. Chujouvin, houin sunga kon chun vantil sagi ho jah a, nangho cheuvin lang Pathen lunghanna, Sum lheng sagi chu vannoi leiset chunga gabung lhauvin, tia hahsat tah a kisam aw kajan ahi. Aw kajan ahi. Vantil sagi koma chu asam chu koi ahidem? Pakai Pathen hiding ahitai. Leiset chunga hin alunghanna sum lheng sagi chu gakoi tauvin, mihem chu kei a dingin mi aum tapoi ati chu Pathen jong alhase ta chu hichea hi. Pathen jong lhase ahitai. Agel a ahile mihem ho chunga hi ahinkho kipah talou ahitai. Nungah lungtoh lou, gollhang lungtoh lou, cha le nao lungtoh lou, nu le pa tabang ahitai ti tuna kaseidoh nom ahi. Cha lungtoh lou nei nu le pa jong chu ahinkho nom behseh talou. Athi ding la it kit. Ahivanga la achunga kipana mong mong neilou kiti hi tuna hi Pathen chu tunin vannoi leiset mite chunga aumtai ti hi hichea Bible changa iga simdoh u ahi. Hiche chun akhatna a ahin pan tan. Hichun vantil masapen chu achen, vannoi leiset chunga asum lheng chu abung lhatan ahi. Hichun salim melchihna nei le alim hova chibai boh a miho chunga chun natna hoisetah tina achutan ahi. Alam lam Pathen in athu phatthei boh hen lang. Sum lheng khatna chu mihem a dinga thina behseh vang ahipoi. Thina jong himai thei ahi. Ahivangin tina hoisetah ahi, hiche chu koi ho koma lhung ham iti ahile, achala milim kitah, milim hou ho loi, anti ta chu. Milim semthu manga kun ho loi. Ama hingjing Pathen dalha a Pathen dang manga um ho loi, ti hiche ho loi chu aseina ahitai. Hiche ho chunga chun asum lheng abung masa, ahung lhung masa kei tan. Hichea abuh lhah chu ahile, ivet na ahile, tunin adana kidang tah khat chu ahoise lheh jenge ati chu na. Achung uva natna hise ho chu ahoise lheh jengin vet ngam hoi ahitapoi ati chu. Pathen lekhabun asei. Pathen in jong avet ngam lou ajeh ahitai. Pathen aw ahi jeh in, Pathen in jong avet ngam lou kei ajeh ahitan. Tunia hi eihon igel ding uva kadei khat chu tunin ana gel kit uvin lang. Tunin inkote ho, milim pathen ho, songphung thingphung hoa, in pang bang pang hoa, hiti ho jouse khu tuilen, tuineo ho khu ana ve uvin. Achala milim kisemthu ho, thingphung songphung ho ahi. Hiche ho chunga, hiche ho hung kile hina dinga akouna chu, tina natna hoisetah a akou ahi ati. Akou ahi. Akamchanga hung kihei uvin, ati lai bang lou ahi. Nalung hei in lang hung kile hei kit in tia Bible in asei pa khu. Hichea thunung lou sese, hichea hi kikou ahitai ti hi tuna hi kahin seidoh nom ahi. Anina ve kit hite ve. Vantil anina chun, twikhanglen a asum lheng abung lhan ahile, hichu mithi thisan mangin thisan asoh tan ahi. Chule ganhing jouse, twikhanglen a cheng jouse abonchan athigam tan ahi. Kalam lam kan kote ho. Athi ho chu ipi abol ta diu vem? Tuna iseidoh nom chu. Athi ho hi akichai jeng ta dem? Pathen lunghanna masa a athi ho hi akichai jeng ta dem? Ahivanga amaho jong hi thokitna nikho nina hung thokit ding u, thupi tanna manga ding ding, gotmun a, akum akum a, leiset kichai ti um le hela, gotmun a um ding chu hi thotho. Achung uva chu ding hi i vetna hile, eihon kihe ban talou ahi. Pathen in eiseipeh u, eihetsah u, ahivanga kihe ban talou. Hichea twikhanglen a ahin bunglha tan ati. Mihem chunga tu chunga jong hi, mi tu chunga jong hi, miching mithem ho, eiho nunao changse hi, ima helou tah ahitai, uma chonset ibol u ahi. Miching mithem hon jong chingtah a chonset abol kit u ahi. Themdan dungjuiya hi sangtou touva kibol jeng ahi. Iga gel ahile, tunin kaseidoh nom khat chu ipi ham iti ahile, leiset hi tunin, tuchung thil maimai jenga jong hi, tuchung thil jeng jenga jong hi, ipi ham iti ahile, nidang laiya buhse natna, TB natna kitol, malaria natna kitol, ahilou ahile, ipi ham khat natna kitol hilou chu. Leiset miching mithem hon natna hoisetah asem uva, thil nasa, gas nasatah asem u ahi ti u. Mi khat in aseina vanga chun ahidem ahidem vang, eiho asem ho lah a kipang lou ahi. China te hin America te hi gal a bol ding lah angapchat talou. China a kidoupi ding lah angapchat talou. Themna a kibol ding lah angapchat talou. Avel uva ima jouse angap lal khon teh phat uva, hiche thil hi ahin sem uva, amaho jong tongkha leu dinga hiche hi abol u ahi ti jong chu asei uvin. Ging jong kagingcha thou uvin. Ahinla, thulam leng le chu ahin. Tuni hin, hiva thi ho hi athi uva kichai ding ahipoi. Twikhanglen a chunga sumlhenga thi ding ho hi, athi uva chu ivui uva kichai ding ahipoi, ti hi tuna hi ihet ding kanom ahi. Athumna ve kit hite. Chuin vantil athumna chun luidung le twina ho jouse sumlheng abunglhan ahile, hichun hiche thisan asoh tan ahi. Chuphat chun twi vantil chun hitia asei kajai, Nang auma aumsa chule thengtah dihtah nahi. Hicheng jeh a chu nangman hitin hi thu natan ahitai. Ajeh chu amahon mitheng ho le themgao ho thisan ana soh u ahi. Hijeh a chu nangman jong amahon adon diuva thisan napeh ahitai. Pathen in lekhabu theng sim u phattheiboh tahen. Ajeh a kasei chu, Orissa gam mite ho, ahilouva ahile mun chom chom a themgao ana that na, Pathen mite missionary ho ana that ngam a ana um kiti ho chu, hichea Bible chang hin asei chu, ahin sei hi, ahin bulha a chu koi ho chunga chu um den iti ahile, hitobang mite ho chunga chu alunghanna lhung ahitai ti chu iga mu ahi. Tunin kan kote ho, eiho vang ivang apha e, mol tah a vangam lhung ding ihiuvin, mol tah a Pakai koma kicholdam ding ihiuve ti chu tuna iga seidoh nom ahi. Hiche jeh chun tunin chingtah in Pathen hou pou te, mol tah in Pakai hou pou teuvin, mol tah in hinkho mang leu hen, Pathen lung itu diuva, nakom uva kahin seidoh nom ahin. Tunia Pathen mite ana sugenthei kiti ho, Pathen mite ana bolgenthei nam kiti chu kile ngai ngai lou ahi, kile ngai ngai lou ahi. Hiche jeh chun tunin amaho neh dinga hung kigong hiche hi. Tunin vantil chun, twi vantil chun, nabol chu adih behseh jenge. Themgao ho that le Pathen mite ho, thisan ana so mite ho chunga na thutanna chu keiman pha kasahpeh e ti chu vantil in jong Pathen thutanna chu aphatsahpehna ahin phon ahi ti chu ina gel kit uvin lang. Abana khat in sim kit hite, alina chun. Chuin vantil alina chun nisa chunga asumlheng ahin bung lhan ahi. Hichun mihem miho chu meiya asahgop dingin thuneina apetan ahi. Kan kute ho. Aning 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 a sumlheng abuh lhahpeh ahitai. Amasa chu milim hou ho koma abuh lhah. Anina a chu ikhat ho koma ahin buh lhah. Athumna a chu Pathen mite themgao ho le missionary ho that ho chunga abuh lhah. Tuna hi asumlheng hi meiya ahin buh lhah kit ahitai. Hichea ahin buh lhahna hin, alina hin, ivetna hile tunin kidang tah khat chu adang aum tapon, mihem hi gop thei ding ahi. Nikho nikhat le tuna dap isah u ahin, hiche gotna ana um kha ding chun lim lai um talou ding ahi. Lim jong um talou ding, nisa ral jong um talou ding. Nisa hi atho hiti kiphet banga, avah maimai toh kium khom tabang hiding. Hichea chun mihem hi atahsa jum tho lou ding, gop tho ding, asah got that jing ding dan a, hichea jong hin Pathen lam agong nai pouve ati chu. Pathen vision chun, amaho jong alung ahei deh pouve. Alungthim u akihei deh poi, aum det det in aum nalai uve ati uve. Tunin jong kan kute ho, kho kasah mama khat chun, inkote ho toh iboi lai tauvin, Pathen igaldot uvin, iboi sung sese u chun, huhhinga um toh ikibang soh kei in, ahung kichai le eiho jong ikichai jing uvin. Hiche tobang banga hi, amaho hi ahina ahi, hi tunin gave kit uvin. Angana a chun, vantil angana chun, sahem laltouna chunga asumlheng abung lhan ahile, hichun gamsung chu athim tan ahi. Mu hung thim ding kiti chu kho ahin, inkote ho, paite ho toh ikinah lai uvin, hichea Chingkon noiya, Hebron a khun nungah khat hi aumin. Mijen le jong hi maithei, insunga kisel jong hi maithei. Hei, asot behseh tai, mi jong kamu nom tai, mi itobang bang ahi tarem ati in ahi, ati ti chu. Lungset khat jong um ahi. Tunin muthim chunga vantil in asumlheng ahin buh lhah hi, kho thim jeng maithei ahi. Ajeh chu nisa ding atin, tua hi kho thim ding ati tan ahi. Muthim hi ding ahi ati. Gotna jouse hi asagi sunga hi koisa um soh kei, lunghei lou ho a dinga chu thoh lhum kei a, Pakai nungngat lhum kei na ding khat vang chu ahi ti chu tunin kaseidoh nom in. Kan kote ho. Abana agupna chun ahin kit na ahile ati chu. Euphrates luipi dung akang tan ati chu na. Akang tan. Hichea mihem chunga gotna hung lhung ding chu gelen hung lha ding ati chu na. Hichea mihem chunga hung lhung ding chu kigotna mong mong talou. Aigupta gama Israel te ahung doh ding uva, Aigupta mite, lengte ho chunga lhung ho chu, hiche tobang sanga kho jo chu lhung ding ahi ti chu. Amahon jong dou jou mong mong lou u, dou jou mong mong lou u, hiche phat na ahin sol u ahi. Hichea gel hung lha ding hi thusim ji pa chun, gel hung lha ding kiti pen pa hi sel 45, chang khat chu sel 45 ahi ati chu, ahung lha ding mong mong. Kidang tah leiset jong chu bomb kisep sanga agin ngai ding ahi. Mihem vang chu kihuina ding vang um ponte, ti chu tuna iga seidoh nom ahi. Asagina chu ajouvin kasei tan. Maicham a konin aw khat ahungin, akichai tai, akichai tai. Ima bol tahih nati nai tan, akichai tai. Thu le la jong kichai tan, alhung ding jong kichai tan, alhung lou ding jong kichai tai, ti ahi tuni. Kan pute ho, tunin Pathen in eikou nau hi sumil poute, ti chu tuna nakom uva kan seidoh nom ahi. Hiche jeh chun tuni hin ipi hijongle, thu chunga a-aw ijah uva, Pathen aw ijah uva tunia, Pathen aw ijah uva, Pathen kamchang ijah uva, ihinkho aling lauva, ama bou chu Pathen ahi, mi sudam thei ahi, ti pen pa hi isuhmil lou diu va kan Pathen. Hiche jeh chun tunin ga gel phat kit u hitin, ingaito phat kit diu va kaseidoh nom e. Pathen lekhabu hi nikhat le guilhung tei dinga akijih ahitai. Atopna chan jong tuni lha a isei u chu atop chan a ding jong kisei ahitai. Hiche chu tuni hin chamcha khat, insung in jong veu hitin, kho in jong veu hitin, chujongle nungah gollhang hon jong veu hitin. Tuni hin Pakai tailou, ikhang sung uva hitobang hesoh genthei hiti kitoh toh jing, hiti kitoh toh jing. Lungnopna mong mong, kicholdamna um khalou beh ahi. Tunia hiti noiya eiho, ilou chal jing jing, ilou chal jing jing a, inung ngat ngat jing jing ding vang kanom poi, ti chu tuna nakom uva kahung tao ahi. Tuvangin Pakai lam bel tau hite ve. Pathen bel taute, Pakai bel taute, ti chu tuna houbung mite ho jong kahin tepna ahiuvin. Tunin ajo iham atile, kan vailhah nom khat u chu hatah in hung tauvin lang. Igam u hi damlam mano, tua hi akemsuh ahilouva, aphalanga che che ahile kem jong bol thei u hitin. Ahung san deu deu a, ahung kaltou deu deu a ahile chu kem jong ibol thei deh lou diu ahi, ti chu tuna iseidoh nom e. India chu, India lang vang chu akem lam sanga akaltou a um jing jing ahi. Khopi lah ho, mun chom chom lah ho chu mi hi kibe, kibe, kibe jing, ana jong kibe, athi jong kibe ahi. Ahivangin, ei Churachandpur le Manipur vang chu, tu le tu hin atohkha jong um behseh pon, ginmo sum vang um nante, ami jong um nante hijongle, hiti lom lom a huisena hi khat vang chu um nai pon. Hatah in tao ute ti chu tuna iga seidoh nom ahi. Ti chu insung uva, tuchung hin themcha khat jong, eiho jong na, keiho kakikhom uvin, tin kiletsahpi nan jong neipou hitin. Keiho hitin jalen tah in kaum uvin, tin jong kiletsah nan neipou hitin. Pathen ihou thei jeh in kipa thu mai mai sei hitin, adang koma jong, ima jong ha seipou te, Pakai kom bouva kipa thu sei hitin. Chule, eiho jong, umdan jong hi themcha khat hi chingthei tah in, khosa tah in, um leu hen. Ikhopi te ho gave jing komin, ikhopi ho gamelchih komin, ti chu kan seidoh nom ahi. Ti chu tunin ana he jing jing u hitin. Eltou tah a ikhosah lou diu ahi, ti jong chu kaseidoh nom ahi. Chule, imasanga chu thil che hi ache ban lai ahi jeh in, ache ban lai ahi jeh in, jinga jong ikikhop khop thei, jinga jong itop thei, thainia jong itop thei ahi. Hiche a chu tunia hi, eiho in, Pakai Pathen, nangma kahu theina ding beh uvin ti chu, phatah a itao jing jing diu ti thu chu iga seidoh nom ahin, leilam thu chu mi jousen ken pou hitin, akan ding loi, authority ho aumin, youth club lamkai ho aumin, amahon hin tol toh tuni vang apha tahe, tuni vangin ahun ahi tete akiti jongle gamtin isei lou ding u. Thu kisei chu phatah a init ding u, la kisa init ding u, ina beng idoh uva, Khuti kihei nati le kihei diu, khuti kihei nati le khuti kihei diu. Tu hi kiven phat tah, hinkho man them ding ahung lai tah, ja them ding ahung lai tah ahi, ti hi. Nidang banga mo ngol, mo ngol khosa sa, mo pen pen, mo hi hi jong, i mo bol bol lou ding u, i mo hi lou ding u ahi, ti hi tuni hin, ana them leu chun tia, kan seidoh nom un ka kipah e, Pathen in tuni lha a, Pathen thu chomcha i kiloikhom nauva, kei jong ka kipah in Pathen in, ibonchauva chunga phatthei eiboh peh tauhen.